kɛ mi ca lat ɛ walɛ dhɔran rɛy wec mi cɔal i̱ America. Ca wee tɛ̈th lɔaac kɛnɛ jäl lɔaac ɛ kɛnɛ jäl kɛɛl. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tiap ɛ kɔn la̱t ni kɔn Nuääri ti kän mɛ tuɔɔk rɛy do̱ran ti kɔn la dɔm nikɛ. Ɛn ni Kuoth Nhial bi te kuac lɔaac jɛ kɛ thok duël an. Ɛ la mi la dee Nuäär dee lɔcdɛ dee tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ gaatkä kä Lɔw Nuäär nyiɛ gaatkä kuäär malä yɛ puɔth ɛ kä yɛ rɛpɛ. Wiaa kɛ wä nhiam rɛy do̱ran ji̱n gat Nuääri mi ciɛ nhɔk pi̱i̱n ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl ɛ yɛ gaatkä. Jɛn cä dee go̱r ɣöö cä dee mi niɛɛn ɛ ka̱n nyiŋ kä ka̱n la tɛ̈th lɔaac Nyabo̱r Jiök. Dee ji̱ la cɔal ɛ dee malä dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ dee ji̱ leny buɔ̱mdɛ ti diaal dhɔrä mɛn gɔaa. Nyiɛ gaatkä Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Dho̱l cɔal Ta̱a̱ Dɔɔr cɛ rɔ liak ɛlɔ̱ŋ. Dhɔran ɛmɛ mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ ci mat ruac cɛ ben dee döör mi cɔal i̱ döör Nuäärɛ. Mat ruac ji̱ ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m kɔn ci kuäär Kuoth Nhial ɛ ŋun ɛ pi̱c kɛ thuɔ̱k. Ɛ raan li̱w ɛ tɛth lɔcdɛ kɛ ŋäc jɛ gaŋ ni man kɛnɛ gua̱n. Ci li̱w kui̱ dueerɛ li̱w kui̱ cuŋä. Kɛ guɛc jɛ kɔn ya kɔn juɔc kä gua̱th diaal ya jek dee wun Nuäärɛ ben jek ɛ pi̱c ɛn ɣöö dhɔr mɛ ben ɛ naŋ. Ɛn mi daan tëë riet ci la no̱o̱ bä Kuoth la run riet ɛmɔni. Mi Kuoth kɔn jiɛc mal yɔɔk kɛ run wa. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ i̱ kɛn ɛ ben naŋ mɛ ja̱a̱ŋ ɛ ti̱i̱t ɛ te i̱ guic ɛmɛ mi cɔal i̱ Nathɛr ni. Ala ja̱a̱ŋ ni ni̱l ɛ ti̱ni. Ca kɛ naŋ kɛn ja̱a̱ŋ dɔ̱ diaal ɛ tɔ̱ni ti te rɛy wi̱c ɛ ti cɔal i̱ Gogrial tɔ̱ni. Ca ben naŋ mɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr ti. Kä cäŋ gat Nuäärä kɛl ka̱n naŋ. Ni a gat kɔn tekä Juba ka̱n lar jɛ kɛ ɛn ɣöö tëëkɛ celebration mi latkɛ. Kɛ wa kumɛ kumɛ. Ɛ cäŋdiɛn bi liɛŋ ɛ kɔn. Ta̱a̱ Dɔɔr yɛn ɛ pa̱t tuɔɔt bia ja̱l kɛ mal gi ciöt kɔn nhial. Ala wi̱c guur mi ji̱n luc yɛ mac gat gua̱a̱r pɛl ɣöö ci rɔ liak i̱ ti̱i̱ kɛ dɛy. Ni riet mi cu dhɔl lar ɛ pa̱t a tɔckun ɛ kɔn. Tɔc kɛ rɔ kɔn bi kuäär Yecu kä ja̱l leny bikɛ leny dɔɔr kɛn tɔc dhɔl ti kɔn. Puɔ̱ny tɔc jɛ kɛl bɛ tɔc ti ki̱th bɛ ka leny ɛ tɔc kɛl kä rɔadɛ bɛ tɔc ti ki̱th bɛ kä leny. Kɛ gat kä tɛr kɛn ko̱r mi cuɔ̱ŋ rɛy wecdan. Thilɛ mi ci dhɔl ɛ dui̱r yɛn kɛl. Yini wec mi ci dhɔr wi̱diɛ rieth thi̱n bi kɛn a di thi̱n kɛl ɛ Kuoth dee Nuäärä. Ja̱ŋkun ɛ ɣɔr yɛn, yɛn ɛ diaal ɛ ɣɔr ja̱ŋ ba kɔn ŋuɔ̱t raan ɛn ɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö cä lar yɛn ɛ wal ɛn ɣöö ram mi ɣɔr wut jäŋ ɛ ram ɣɔl thɔl. Wut i̱ cual ma kui̱ liath kui̱ yɛn ɛ pen wal ɛn ɣöö dee dhɔr dee metdan ɛ a lät kä kɔn dee kɔl ɛ nyɔk ɛ cuɔ̱t cia pen yɛn gaat Nuäärä rɔ̱nä. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial puɔth jɛn rɔl kä tin gɔw, ci lɔcdä tɛth jɛn rɔl kä tin gɔw. Ci lɔcdä tɛth gat, ci lɔcdä tɛth gat kä thuɔ̱k. Lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Bakɛ ja̱l kɛɛl kɔr ɣöö a ɣöö tëë ko̱r gatdä mɛ ca̱ŋ ɛ cɛ bä jäl dɔɔr. Gatdä Kuoth Nhial bɛ tiëëdu rɔm. Tiëëdu bɛ rɔm bi jieny jɛ tëk. Mal dhɔaaran mɛ ben gatdä ti tɛk ɛ cäŋ mɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛni. Bɛ ben ɛ ti̱i̱n tɛk ɛ ben ti tɛk ɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny gat kä cär mɛ lar Marial Gatluak ni ɣöö dee kun bi kɛnɛ cuɔth ɛnɛ bikɛ cuɔth ɛnɛ. Gat kä bikɛ cuɔth ɛnɛ kɛ Kuoth. Jɛn ku la jiäk lɔcdɛn mama mual diaal ko̱ tɛ mac mi ca yɔ̱n mi da̱rɛ wi̱c mɛmɛ cɔal i̱ Thar Jumɔni kä ma biɛ gär. Kä ca yɔ̱t Thoŋ mi kä Bentiu. Kä ca yɔ̱t ɛ Pan Gak. Kä ca yɔ̱t Jɔt i̱ Keny. Thil dam mi dee la naŋ ɛ kɛn ja̱ŋ dee kɛ cu wil mac dee yɛn a yɔ̱t ɛ cäŋ kɛɛl kɛɛliw. Gan diaal i̱ yɛn thi̱n ɔni. Cɛ rɔ dee cu wil thok duël kɛɛl, thok duël kɛɛl, thok duël kɛɛl ɔni. Ɛn dee jiök wiaa kɛ wä nhiam dhɔl ci lɔcda tɛth. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ Kuoth a bä da jäl kɛɛl kɛ yɛ. Wä Nuɛrä bɛ Kuoth Nhial rum.